Наур Гармелиа Санкт-Петербургтәи акинои ателехәаԥшреи руниверситет дастудентуп. Иара ифильм «Ацҳа» уажәы ааигәа аԥхьахә ҭыԥ ааннакылеит акинодебиутқәа рфестиваль аҿы. Иара убас афильм аӡыргара еиҿкаан Аҟәатәи адраматә театр ахыбраҿы. Афильм аԥхьарбаразы ацхыраара ҟанаҵеит амобилтә еимадара А-Мобаил. Акиносахьа «Ацҳа» аҭыхрақәа мҩаԥысуан ҳтәыла ақалақьқәеи ақыҭақәеи рҟны. Арежиссиор қәыԥш иҳәеит, аҭыхрақәа шымҩаԥысуаз Тҟәарчал ақалақь аҿгьы, иара убас ишалахәыз ари ақалақь ауааԥсырагьы. Афильм аҿы иаарԥшуп 10 шықәса зхыҵуа аҷкәыни иаби иареи. Аб дычмазаҩуп, аха адгьыл дықәаарыхуеит, арахә анҵаны имоуп, ашә хырхуеит. Аҷкәын иакәзар, иаб дицхраауеит, ашә аџьармыкьахь игоит. Уахь данцо ацҳа дықәсроуп, уи ацҳа афильм аҿы асимволтә ҟазшьа амоуп. Избанзар, уи еиҩнашоит ҩ-дунеик, аби аԥеи ахьынхо адунеии, егьырҭ ирцәыхароу ауаа ахьынхо адунеии. Афильм аҿы ихадоу арольқәа руакы наигӡоит актиор Нур Аџьынџьал. Акиноҭыхра ҳалагеит, сара Тҟәарчал, ҳарак Тҟәарчал игәыԥи Арасаӡыхьи роуп иахьҭыху акино. Актиор ныҟәызцо ироль сымоуп. Уи сара сагьеигәырӷьеит, аиашаҵәҟьа шәҭахызар. Иара ишиҭахыз исызнагӡазар, уи ахәаԥшцәа ирбап, ароль исыдыргылазар, сзыхәмарызар, уи ирбап ахәаԥшцәа. Иазгәаҭатәуп афильм аҿы адиалогқәа зынӡагьы ишыҟам. Афильм цоит 51 минуҭ. Абри аамҭа иҭагӡаны иаарԥшуп аби аԥеи ақыҭараҿы рыԥсҭазаашьа. Тҟәарчалаа ари афильм ргәаҵанӡа инеит. Афильм даара угәаҵаҟынӡа инеиуеит. Аибашьраан абра сыҟан, Тҟәарчал. Имҩаԥысуаз, иаҳхаҳгаз зегьы здыруеит, абри зегьы сгәаланаршәеит. Даара угәаҵаҟынӡа инеиуа убыс иҭыхуп, ақәҿиарақәа изеиӷьасшьоит Наурчик иаԥхьаҟа. Уи иаҳнарбоит аибашьра аамышьҭахьтәи аҭагылазаашьа, аби ахәыҷи рыԥсҭазаашьа. Атема бзиан, иаарԥшын ибзиан, уамашәаҵәҟьа исгәаԥхеит. Афильм ауаҩы игәаҟынӡа инеиртә еиԥшу уархәыцуеит, кыр уархәыцуеит, аибашьра аамышьҭахь Аԥсны аҭагылазаашьа зеиԥшраз, заҟа ицәгьаз, абри иаанарԥшуеит афильм. Амобилтә еимадара А-Мобаил ахаҭарнакцәа ирҳәеит, арежиссиор қәыԥш ифильм «Ацҳа» ҳтәыла егьырҭ ақалақьқәа рҿгьы ахәаԥшцәа дырбара ргәы ишҭоу. Асмаҭ Шьакаиа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.